Acara selanjutnya, tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Ustaz Al-Mukarram Warlan Iskandar, MA. Kepada Al-Ustaz dipersilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan kareh jawek salamnyo bapak-bapak. Jawek salam ibu-ibu, bantuaknyo jawek salam sadang bakumua-kumua makanan. Tanam pinang rapek-rapek agar puyuah tak dapek lari, jawek salam dek indak sumangek, kami ulang sakali lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang kita hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Jorong, pembina, jajaran pengurus Ikatan Remaja Masjid Nagari Alahan Mati, angku-angku, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, ampun dimaaf dipinta ka nan satu, maaf dipinta ka panghulu, niniak mamak nan gadang baso batuah. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Bilal jo Maulana jo Tuangku, cadiak pandai pagaran kokoh, dubalang jo ampalimo jo manti pagawai adat. Nan mudo pambimbiang dunia, iko, Pak. Itu makonyo paradu irmam itu. Nan mudo pambimbiang dunia. Nan mudo pambimbiang dunia, gadang ketek tuo mudo, laki-laki jo parampuan. Nan di lingkuang barih jo barabeh, nan di dalam cupak nan jo gantang, nan di kanduang adaik jo pusako, bundo kanduang dalam panggilan ambo juo. Panghulu malantai nagari, malantai anak jo kamanakan, malantai korong nan jo kampuang, malantai rumah nan jo tanggo, malantai labuah jo tapian, malantai balai jo musajik, malantai sabalun lapuak, maminte sabalun anyuik. Rancak nagari dek panghulu, rancak tapian dek apo, Bo? Ah, tu kato-kato kito tu. Rancak nagari dek panghulu, rancak tapian dek nan mudo. Jadi basatu. Makonyo kecek ambo, salut ambo. Ya. Katiko tadi dari Padang jam 8.30. Jam 8.30, kecek ambo, "Capek bana Ustaz pai dari Padang." Kabatulan pai mangunjuangi ka panti, ado dunsanak di situ. Tibo di Bukittinggi, awak dek picayo ka Google, dak batalpon Ustaz Hendra. Kecek Google ko belok ka kida Padang Luah. Ha. Ha, makonyo ka Google ko jan 100% pacayo, Pak. Batuka rukun iman wak deh. Ha, dah. Baturuikinlah kurena dari Google. Lah sampailah ampia sampai ka Malalak, lah sampai ampia ka Kelok 44. Nah, abah tanyo di situ, lek agak ragu. Kebetulan Google ko mangecek, lah panek lo mungkin, Pak. Ah, keceknyo, sinyal GPS mati, cek. Ah, ndak tantu dek lek tu, Pak. Kalau lah baitu, cek ndak tantu lek tu doh. Baru batanyo ka urang, "Apak pai ka ma?" "Pai ka Pasaman." "Oh, Pasaman taruih ka bawah." Taruih ka bawah ka Pasaman, iyo ka Maninjau, sampai Maninjau belok kanan. Makasuik Pasaman Barat. Dak jo pacayo, ah, makonyo ati tu sabana, Pak. Labiah utamo kito pacayo, bakato jo ati ndak mungkin raso ko doh. Batanyo ka urang baliak, "Apak pai ka ma?" "Pai ka Pasaman." Awak dak basabuik no timur ko doh. Ah, iko lo salah awak, cek. Ah, baru basabuik Pasaman Timur. Oh, Pasaman Timur lah talampau, Pak. Buliah kamari jalan tapi jauah. Wah, rancak Apak babaliak-baliak. Oh, itulah sababnyo babaliak-baliak, Pak. Lah telat 2 jam sabananyo, Pak. Ah, 2 jam, pai ka situ, pai ka siko 2 jam, kiroan. Makonyo ibu-ibu jo apak-apak ambo, jan pacayo bana ka Google, kecek ambo, tampa jo Google gombang kan. Rancak nagari dek panghulu, rancak tapian dek nan mudo, rancak kampuang dek bundo kanduang. Bo, dah tu. Kalau dak tibo bundo kanduang, dak rancak sumarak dalam nagari. Kami nan laki-laki ko, kalau dak tibo ibu-ibu, dak sanang ati kami. Ha, sumarak dalam nagari. Ndak samangek apak-apak ko pai kalau ndak nampak wajah-wajah ibu ko doh. Nan labiah dak samangek, kalau kami nan laki-laki jo batibo di siko, nan makanan ndak ado tibo. Ha, tu ah. Ha, ibu-ibu ko ciri khasnyo makanan. Ha, kalau dak di awal makan, ha, beko di akhir makan. Tu bakecek ka Pak Wali, "Ko babahayo makanan ko, Pak Wali, duo lenggek makanan ni." Iko lo ambo mancaliak nan duo lenggek ko, Pak. Duo lenggek, partamo roti di piriang, ah, tibo lo sakotak lai kah. Sudah ko antah apo lah nan ka tibo lai kah. Ah, dak tantu lah. Ah, itulah dari panitia jo kaum-kaum ibu, bahwasonyo dahulu katiko zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manjamu ini, makanan ini adalah salah satu dari metode dakwah. Tu zaman Nabi dulu. Katiko ayat iko lah disampaikan dek Allah, "Muhammad, engkau sampaikan kepada umatmu secara tarang-tarangan." Tabiklah kamudian panganah Rasulullah, apo nan akan ambo karajokan? Mako dijamuanyo pamannyo Abu Jahal, Abu Lahab, kamudian Hamzah dan yang lain sebagainyo, nyo jamu, nyo agiah makan, nyo agiah minum, baru setelah salasai makan jo minum, kamudian baru kamudian dibuka curito, disampaikan dakwah ko. Samo jo kito ternyato urang Makkah dulu tu. Nah, barundiang sasudah makan. Itu, Pak. Rancak nagari dek pangulu, rancak tapian dek nan mudo, rancak kampuang dek bundo kanduang. Panghulu sabuah hukum, urang tuo saundang-undang, alim ulama samo sapakat, laki-laki samo samalu, parampuan samo sarasan. Anak itiak ateh dalimo, anak alang dalam balango, kaciak kok indak tasabuik namo, gadang kok indak taimbau gala. Maaf dipinto tantang itu. Palupuah batang marapali, pucuak manjulai aka jumbai, dibaok urang ka Surantiah. Sungguahpun ambo duduak agak tinggi, bukannyo ambo cadiak pandai, wujudnyo duduak nan basimpuah. Mandaki gunuang, banyaklah kabuik, lalu ka sampai rimbo Indo Jati. Kayu gadang banyak babuah, bacampua jo kayu kamat. Gumanta ambo manyabuik, sabok dubalang banyak nan sati, panghulu banyak nan batuah. ulama banyak nan kiramaik. Karih talatak ateh banta, banta basusun ampek-ampek. Ambo tagak sambia manyambah, manyambah lalu ka nan rapek. Batagak batu mapano, tampek urang mambuek saka. Ambo tagak duduak ko sabab bakarano, dek sapakaik silang nan bapangka. Lai satuju kito tu, Bu, Bapak? Lai satuju kito? Alhamdulillah. Kalau lai satuju, kini jam 9 lewat 34, jam bara kito salasai? Nah, itu lai mupakaik. Kalau lah satuju, baru kito urak carito ko. Ah, 12.30 dah yo. Ah, kan iko. Permintaan sabalah 12.30. Ah, baa dek sabalah kanan? Apa-apa ndak baa dek nyo doh. Tapi mangantuaknyo patiak rokok sabatang, nyalang incik mato. Ibu, a nan ka ibu patiak? Ah. Sampai jam bara kito? Ambo dek tu ka ibu-ibu ambo batanyo, ko apak-apak ndak ragu ambo doh. Sampai jam 12, ah, sampai jam 1 aman sadonyo. Dan ambo ibu ko, ah. Sampai sudah. Ah, iko lah jawab ibu-ibu ko, Pak. Ndak tantu deh jawab sampai sudah ko bilo. Kalau kito kan tantu jam sekian lah, kalau ibu ko ndak, Pak. Diplomatis. Kito dak kan bacaramah lamo-lamo, kini jam 9 lewat 35, beko jam 9, biasonyo ambo bacaramah tu sajam paling lamo, atau paling capek nanti 45 minik salasai. Supayo jangan ali batungkek batanduak, kaji dak dapek mato. Ha, tu ah. Lai sapakaik kito? Di balakang lai? Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kito baco samo-samo. أعوذ بالله. Alhamdulillah. Ko banyak nan live ko, Pak. Nan jaleh di muko live ciek ko, ah. Ya. Di balakang ado lo ciek ko, ah. Ko suduik kida dak tantu. Nan bacaramah pado hakikatnyo ambo. Tapi ternyato ado nan manyampaikan dakwah. Nan di siko kito mungkin agak 100, tapi di lua manonton mungkin sampai 1000. Jan kalah kito. Ciek, duo, doh. Banyak, balakang lai. Biaso lai. Ah, tigo ka. Tapi nan ma nan punyo kuota ndak tahu ambo dak tahu dak. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. Baco kito samo-samo, ya, satu, dua, tiga. Bis. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم. alaihim. Waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jadi, salawat itu paguno, Al-Fatihah paguno. Apo pagunonyo, Ustaz? Lai bukti nyato, Ustaz? Lai. Tu ah, kito baco Al-Fatihah, kito baco salawat, langsuang aia ka tibo. Ah, tu bukti nyato nan jaleh lu ah. Ah, beko kito tambah salawat, antah lah nan tibo, Pak. Ah, baitu. Ado je lah, Pak. Akan iko lamak nak, Pak. Alhamdulillah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanallazi asra bi'abdihi laila. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Alhamdulillah. Iko ambo ceramah baputa-puta. Sebelumnya, mulai ambo mulai di Kota Padang, tu bakaliliang. Kemudian, setelah itu Isra Mi'raj ka Mentawai. Kiro-kiro 2 hari setelah itu, lapeh ka Langgai, daerah pasisia selatan. Kamudian ka Sijunjuang, babalik, Pak, sampai kamari. Nan hapal ko dek jamaah surah Al-Isra atau Bani Israil ayat 1, iyo di siko jo, Pak. Ndak bagarah. Ambo mambaco, kalau di tampek lain, ah. Ndak tantu nan ka dibaco, apo lai sambuang, ndak tantu. Ternyato jamaah, makonyo tadi ambo putih-putih saketek supayo kito basambuang. Linuri. Ha. Pedo, Pak. Hikmahnyo, itu sebabnyo kenapo anak-anak kito pun banyak urang tuo yang ingin mamasuakan anaknyo ke rumah tahfiz. Karena kenapo? Lah tertanam di ibu dan bapaknyo bahwasonyo nan kan dibawo mati itu ado Al-Quran. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka di, ha. Ndak mudah tu. Anak-anak kito, kalau dulu kito baraja pakai alif ba. Alif ba duo di ateh, ban duo di bawah, bin duo di depan. Begitu duo. Ban, bin, bun. Ha. Ya. Ta duo di ateh, tan. Ha, gitu, Pak. Allah, balla, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha. Ha, itu. Anak kini lah cadiak, Pak. Lah nyo pinteh, lah nyo agiah barih lansuang, Pak. Ha, Iqra namonyo. A, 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 ba, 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 bi, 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 ba, bi. Ha. Ha, lah nyo pinteh, ta, ta, ta. Dagiah, cuman harus diantahan lansuang. Kalau indak, Pak, ndak dijalen beko alif lam mim tu nyo agiah nyo baco alama keceknyo. Kalau ndak dijalen dek guru, eh. Tu makonyo paralu guru tu manyampaian, sabuiklah huruf asli. Zaman kito nan batandiang-tandiang mahapal ko dulu memang ndak banyak, lah pandai mangaji, alhamdulillah. Cuman urang Minang ko wajib dek nyo pandai mangaji, bialah dak pandai mambaco, tapi pandai mangaji. Tu kito Minang dulu. Memang dak banyak manghafal-hafal. Zaman kini ko lah banyak nan manghafal. Makonyo kito dahulu ayatnyo ayat pendek-pendek. Kalau kito baco dalam tarawih, apo nan kito baco? Alhakumut takasur sampai qul a'udzu birabbin. Karano ndak banyak dulu nan manghafal. Kalau nanti dibawa ayat lain, ndak ado nan hafal. Itu sebabnyo dulu. Tapi kini lah banyak, ndak masalah. Kito cubo untuk ayat-ayat yang lain karano samo. Kalau dulu alhakumut takasur, yang kedua qul huwallahu ahad. Wal asri, yang kedua qul huwallahu ahad. Ya, atau dulunyo qul huwallahu ahad, baru alhakumut takasur. Boleh? Ya. Alhakumut, sanang, Bu, deh. Kalau ibu-ibu lah takasur tu sanang, kan? Nah, apo lai ari lah ujan, maleh ka masajik. Nah, alhakumut taka. Makonyo ayat kito tu pendek-pendek. Samo dulu katiko Jumaat, ayatnyo pun ndak panjang. Ya. Ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-shalah. Kan itu dulunyo. Karano dulu ndak ado zaman manghafal-manghafal. Ya. Rakaat pertamo surat Al-Jumu'ah, rakaat kaduo surat Al-Zalzalah. Ah, itu sajo tu tadi baulang, Pak. Tapi kini lah banyak anak-anak kito nan hafal, marah kalah kito. Tadi lah sampai satu juz, kan sampai ka duo juz, bisuak masuak ka tigo juz. Dek ibu kito bara juz? Ha? Ibu-ibu lah bara juz dapek? Juz jeruk, juz pokat, juz tomat. Tu nan dalam kapalo. Ha, kalau disuruah baco Al-Quran, paling-paling inna a'taina. Ha, tu makonyo kalau panjang saketek ayat yang dibaco dek imam, mangarutu ati di balakang. Sebab kalau nan awak baco acok inna a'taina, kalau ndak qul huwallahu. Ha, padahal samakin banyak kito mambaco, mako pahalonyo pun akan samakin banyak. Memang payah. Urang yang manghafal Quran, mako lah dijamin dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminannyo apo? Makonyo kini, Bu, kalau anak ibu, bapak nanti dulu, apo kecek kito, yo payah kuliah ko mah, Ustaz? Banyak biayanyo, banyak pitih, indak, Bu. Kini barabuik perguruan tinggi mancari anak nan hafiz Quran. Nyo kuliah, nyo bayia, nyo agiah uang saku. Tingga di kito dari kenek, kalau ndak ado pitih kito, mako arahan anak-anak kito untuk mangaji ka tahfiz Quran, sehinggo hafal Al-Quran. Kalau ndak hafal 30 juz, bahasa ndak bah. Nan 5 juz pun banyak perguruan tinggi mancari. Nan 10 juz pun banyak nan mancari. Diagiah beasiswa, disalurkan. Kedokteran pun banyak, Pak. Yang penting jurusannya IPA, kemudian punyo hafalan 20 juz, makonyo langsung ditarimo di Unand, Bu. Tampek ambo mangaja model tu lo, Bu, di Universitas Azkia. Kalau ado anak-anak kito yang tamat SMA, punyo stok hafalan, masuakan tampek kami, kami agiah beasiswa. Model itu kini. Makonyo iko patuik paralu kito support basamo-samo, sabab kalau dak ado kito pitih, mako ilmu kito agiah anak kito, sampai bisuak jo ilmu tu nyo bisa mancari. Ambo harus berhati-hati, Bapak Ibu, dan berceramah. Salamo ambo bakaliliang baceramah, pado umumnyo Sumatera Barat, iko nan paling hati-hati ambo mamacik mik. Tajatuah kupak, abih ameh bo. Ha. Ha. Berang urang ka ambo. Iya. Biasonyo, Pak, iko bapaluik jo kain sajo tu. Ameh dari tadi ambo kecek, ambo caliak duduak dek Pak Wali ko kan. Iko Ameh yo ati-ati mamacik ko mah, cek. Ah, kok dijua ko salasai rumah tapis ko. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Kita baca sama-sama. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah. Dengan takdir Allah, beberapa hari yang lalu dikontak ambo dek Ustadz Hendra. Nah, itulah, Bu, takdir yang sudah tertulis di Lauh Mahfuz. Dak pernah ambo bapikia dari awal, saumua-umua dak pernah ambo bapikia ka basobok jo ibu, ka basobok jo bapak, jo mamak-mamak ambo di siko, jo generasi muda, jo anak-anak ambo, dak ka pernah basobok, dak pernah bapikia ambo doh, kalau karano itu tertulis di Lauh Mahfuz, sudah rencana Allah, akhirnyo malam ko sampai juo ambo kamari. Katiko ambo partamo dicaliak kama bacaramah, Ustaz. Ka alahan mati, astagfirullah, kecek ambo. Ha, tu partamo, yo. Sudahlah. Nah. Ah, kecamatannyo apo? Simpati. Oh. Dek mandanga simpati ko, Pak, ambo yakin sinyal dak akan pernah mati-mati doh. Ah, tu ah tadi tu ah. Bialah ambo ka situ kecek ambo kan. Ah, ternyato memang iyo di bawah tu ado babarapo nan mati, tibo di siko sinyal ko kuek, Pak. Ah, sebab di siko kecamatannyo kecamatan Simpati. Kalah Mentari tu, Pak. Ah. Sehingga kenapa? Apakah kita perlu mati? Mati tu penting. Mutu qabla an tamutu tu penting tu, Pak. Ya, matikan dirimu sebelum mati. Ai ko nan ndak banyak kito, Pak. Baa caro mamatikan diri. Ya. Sehingga mengingat mati itu, kata Rasulullah, bagian orang yang cerdas, bukan mendoakan mati. Jan mangecek, "Ndeh, ambo sabanta ka mati, ambo lesu salalai yo." Ndak. Mati tu mambuek kito semangat. Ya. Artinyo apo? Makonyo, katiko kito barado di dalam majlis ini, dalam rangka Isra dan Mi'raj, kemudian dalam rangka khatam dan tahfiz Quran, kita harus bersemangat. Baitu. Karena kenapa? Katiko kito kupas, "Subhanallazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Kalau kito carito, Pak, manganai Isra dan Mi'raj, itu dak kan habih-habih doh carito. Samo katiko kito mangupas tentang Al-Quran, ndak ka pernah habis-habis kito kupas, makonyo Al-Quran adalah bagian dari mukjizat. Kemudian Isra dan Mi'raj pun bagian dari mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makonyo, kito dak ka bacarito samakin panjang, elok kito kumpa supayo nyo pendek, kito ambiak sado nan pagu. Ah, itu tu. Lah nak jam 10, Bu. Ah. Tu mukadimah se baru tu. Hah? Jam dek ado di muko, Mak. Oh, alhamdulillah. Artinyo apo? Ambo sangaik bahagia jo bangga karano sanak-sanak ambo di siko, alhamdulillah, ndak ado nan jadi kudonil doh. Ha, tahu kudonil, Bu? Kudonil, Pak. Pai ka daun pasia tu caliak kudonil. Ha, apo lai nan makan padek magrib tadi, duduak manyanda di tonggak atau di dinding, maunjua lo duduak. Ah. Apo, pai mandanga ceramah tadi, Bu? Iyo. Ah, ceramah, entah, ustaz galak-galak se tadinyo. Nah, tu ditanyo di rumah, Pak, model tu. Makonyo sandal ilang tu sabab urang dak fokus danga ceramah dulu, Pak. Ambo tanyo tu. Ya. Urang dak fokus mandanga ceramah, nyo danga partamo sajo, Pak. Sudah tu di akhir ciek. Tangah-tangahnyo lalok. Ha. Jadi ketika ustaz baco, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam." Semangat, Pak. Lah lamo ustaz, 1 minik, 2 minik, 3 minik, baceramah 5 minik, 10, lah mulai lalok. Sampai di ujuang, dak paralu bajagoan, Pak, samo jo khutubah Jumaik. "Barakallah," kecek katib, tajago langsuang, Pak. Ha, tu ah. Tajago dak paralu, jago lai dak paralu, kecek khatib, "Barakallah," nyo tasintak langsuang. Itulah kehebatan urang ka Jumat ko kini, Pak. Ha, tu ah. Sabalum tu manga karajo, dak tantu. Kini lah barubah saketek, Pak, lah ado kamajuan. Kalau khutubah Jumaik tu kini, kalau dahulu lalok, kini main Super Win le, Pak, sambia mandanga khutbah Jumat. Sibuk jo model tu taruih le. Wah. Ndak nan mudo-mudo, nan gaek-gaek, sato lo di situ, Pak. Ah, tu ah. Mudah-mudahan kito di Masjid Amal ko ndak ado, ndak ado. Amin. Amin ya rabbal alamin. Karano khutbah tu bagian dari sumbayang. Pangganti sumbayang zuhur. Zuhur tu ampek rakaat. Makonyo dibagi duo rakaat khutbah Jumaik, duo rakaat kito takbiratul. Barati katiko nyo mandanga khutbah, kamudian nyo mamain HP, barati nyo sumbayang sambia main, ah. Nah, tu. Nah, bedonyo di situ. Makonyo kecek ambo, urang mandanga ceramah nan kudian, katiko lah lalok, lagi tajago kan, apo kecek nan partamo nan didanga dari muluik ustad ko katiko nyo tajago, ah, kecek ustad. "Sekian dulu ceramah kito yo, Bu. Nan elok-elok dibawo, nan buruak-buruak ditingga." Nyo tajago langsuang, Pak. Itu nan tadanga di muluiknyo partamo, capek lah nyo kalua, Pak. Lai ado sandal kawan rancak nyo bawo. Ah, tu ah. Tu makonyo kalau mandanga kaji tu ndak sempurna, saparo-saparo. Lai sapakaik kito, Bu? Sapakaik kito sampai salasai? Ah, agak kurang sangenek nampak. Sampai tadinyo bateh bakato, lai sapakaik kito? Alhamdulillah. Lalu, kenapa Bani Israel surat Subhanallazi asra bi abdihi laila? Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nyo. Sia hamba-Nyo itu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari ma Allah memperjalankannyo? Dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, kemudian naik ke Sidratul Mun... Ha, tu ah. Namonyo, makonyo duo. Isra itu perjalanan di bumi. Dari Masjidil Haram di Mekah. Kemudian Masjid Aqsa di Palestina. Jadi perjalanan dari Masjidil Haram, dari Mekah kepada Palestina, sampai di Palestina Masjid Aqsa, itu namonyo Isra. Lah, alun Mi'raj lai? Mi'raj baru setelah selesai salat berjamaah samo-samo. Sia yang manjadi imam di situ? Rasulullah, disuruah dek para nabi. Para nabi, Pak, banyak. Disuruah Rasulullah untuk manjadi imam. Artinyo Rasulullah itu adalah penghulu para nabi. Makanya penghulu itu patut meniru sifat dan tingkah laku Nabi. Apa yang harus ada sifat pada penghulu? Sidik. Apa sidik? Ah, benar. Amanah. Fatanah. Apo fatanah? Cadiak. Kalau dek kito di penghulu, ndak hanyo cadiak sajo, Pak, tapi pandai. Jadi cadiak, nan katigo, nan kaampek, tablig. Jadi karano Rasulullah itu penghulu, karanonyo induak, karanonyo komandan para nabi, nan mamak pun juga bagian dari penghulu terhadap kaumnyo. Makonyo patuiknyo mamakai sifat sidik, benar. Walaupun itu pahik, yang benar itu pastinyo katon bana. Nan kaduo, amanah. Sebab kenapo gala iko bukan diminta, tapi memanglah tumbuah di rumpunnyo, Kamudian lah ado alua jo patuik, baliau nan ka manyandang gala ko. Katiko gala ko dulu disumpah satia, bahasonyo apo, dibaco Al-Fatihah, ditutuik jo doa. Kalau ndak manjalankan, ka ateh ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, tangah-tangah digigik. Itu, jadi gala ko bukan gala sumbarang gala. Banyak kito nan ndak paham tu kini. Dek nak manamo gala lai, makonyo, katikonyo lah mandapek gala, Pak, ndak dijalankan amanah ko dek nyo doh. Ah, samakin gaek lah magi ko ah. Nan tibo kurok lai pulo. Apo namo nan kada baraia ko? Ah? Biriang. Baa kandak dek biriang, amanah dak ado di pundak, dak ditunaikan. Mamak ko kusuik manyalasaian, karuah ko manjaniahan. Iko ndak, Pak, karuah batambah karuah. Sifat nan ampek ko ado pado Muhammad, harus ado pado panghulu. Makonyo kalau nagari ko ingin, katiko kito caliak ingin iduik tu yang tadi, Pak. Panghulu palantai nagari. Malantai ka anak jo kamanakan, malantai rumah nan jo tanggo, malantai korong jo kampuang. Malantai labuah jo tapian, malantai balai jo musajik, malantai sabalun lapuak, mamintih sabalun tu. Tu karajo mamak, karajo panghulu. Mako Rasulullah sifatnyo harus kito tiru sebagai sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidik, amanah. Ya. Nan kaduo, fatonah. Cadiak. Cadiaknyo cadiak pandai. Jan cadiak manjua kawan. Kalau cadiak manjua kawan, pandai banyak urang kini, Pak. Ya, dak paralu mamak doh. Urang di kadai pun pandai manjua kawan. Urang Minang ko 3 hari bodohnyo. Dak garah, sudah tu urangnyo jua lai. Cubolah kalau ndak. Tigo. Nan kaampek tablig. Apo tablig? Pandai mangecek. Panghulu harus pandai mangecek. Makonyo panghulu ko banyak, Pak. Panghulu yang panghulu, panghulu yang pangalah, panghulu yang pangaliah. Yang pangalah amak, ah, bak karamak, bakecek kawan se lah. Nan kalamak se lah, bak nan kaiyo se nyo. Ndak panghulu namo tu deh, Pak. Bak nan kalamak. Nan pangaliah. Diimbaunyo babuni, tapi duduak antah di ma. Tu panghulu, Pak. Ado nan panghulu gilo, nan cadiak awak, nan santiang awak. Inyo lonjak ka, inyo lonjak kamudiak. Gilo kamudian di kadai duduak, inyo nan paliang santiang, inyo nan paliang hebat, Pak. Kalau iko buliah dites ko, Pak. Kalau nyo bagak mode tu, tu ah, ambo lacok ambo caliak tu. Mota di kadai, Pak. Inyo nan paliang santiang, inyo nan paliang hebat. Nagari Amerika nyo kacau, Pak. Nyo duduak siko nyo. Ah, tu ah, nyo kacau. Australia nyo kacau, Pak. Urang lah mangango se mandanga tu, Pak. Ah, tu ah. Ah, kelemahannyo ciek, nah inyo nan paliang santiang paliang hebat, kanai ariak dek ibu rumah tangga nyo, Pak. Kucun iku lari, Pak. Ah, tu. Itu sifat penghulu. Jadi, kito pakai, Bapak. Ambo berharap, ya, yakin dan percayo bahasonyo sifat penghulu di halahan mati pasti dipakai dek nan para penghulu. Sifat-sifat yang ado pado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat nan ado, pantang nan ado. Pantang ndak buliah. Mamerahkan mato, mahariak, mahantam tanah, ndak buliah. Pangulu ndak buliah, Pak. Pangulu itu, inyo balapang dado, baalam leba. Bantuak lauik itulah sesungguhnya yang ado pado Rasulullah. Ketiko Rasulullah diuji pado Isra dan Mi'raj, sesungguhnya beliau tu yang diuji sebagai penghulu. Penghulu tu makan masak matah. Nan buruak lalu, nan elok masuak, samo jo lauik. Bangkai masuak, rantiang masuak, apo pun masuak di situ. Dek inyo, karano nyo bahati nyo lapa, ya, lebar, kemudian baalam lebar, nyo ndak masalah dek nyo, Pak. Katiko kito tidak mencontoh Rasulullah, cubo Rasulullah pai ka Taif, Pak. Dikaja-kaja kemudian dek urang Quraisy. Apo kaja dek urang Quraisy katiko itu, ndak dapek tampeknyo lai, Pak. Paman ko lah mati Abu Thalib, kemudian Khadijah pun lah maningga istrinyo radhiyallahu anha. Ndak ado, biasonyo paman Abu Thalib nan kan mambimbiangnyo, nan akan mambentenginyo, nan akan kemudian mambelanyo dari urang-urang Quraisy, nan ko dak ado lai nan ka mambela. Yang biasonyo nan manyumbang kapado parjuangan Rasulullah ko Siti Khadijah, karano baliau kayo, nan kini Siti Khadijah lah maningga. Akhirnyo nyo lala lah dek urang Quraisy, mintak bantuan ka Taif. Pai nyo ka nagari ka Taif, sampai di nagari Taif tu, apo kamudian nan nyo tarimo? Bukannyo kamudiannyo katiko mamintak bantuan kapado Rajo Taif, tatapi Rajo Taif iko bukan mambimbiang Rasulullah, bukan kamudian malindungi Rasulullah, tapi nyo suruah anak sakira sagadang ko, Pak. Nyo suruah anak sagadang ko maambiak batu, nyo suruah kaja Nabi tu, Pak. Samo-samo. Nyo kaja, nyo kecek, "Majnun! Majnun!" Nyo kecek sambia nyo malempar batu kerikil kapado Rasulullah sadang lari, nyo sabuik Majnun. Majnun ko aratinyo gilo. Baa ka sadiahnyo tu, Pak. Mancaliak ko, dak tabado hibo ati, kamudian marabo ati, di situ malaikat. Bayangkan, Pak, malaikat dak punyo hawa nafsu, dia digambarkan di situ. Nyo pandai lo baibo ati marabo nyo mancaliak. "Wahai Muhammad, engkau adalah orang yang paling mulia. Ndak sanggup ambo mancaliak model ko doh. Engkau parintahkanlah kami, ko ado gunuang duo ko, ah. Siko ciek di siko ciek. Di tangah-tangah nagari parkampuangan Taif, kami hantuak-hantuakan gunuang ko, ah." Apo kecek Rasulullah? "Wa hum la ya'lamun." Jangan. La. Mereka ndak tahu. Ndak tahu apo makasuik ambo sabana. Andainyo tahu makasuik ambo kamari, ingin mambaok kebahagiaan bagi mereka di dunia, ingin mereka selamat di akhirat, pasti mereka ndak akan mangaja ambo doh. Yakinlah, bahwa suatu saat Islam tu akan tumbuh berkembang dari nagari ko. Ndak paralu doh keceknyo. Nyo tawarkan bantuan dek malaikat untuak manimbun nagari tu. Tapi Rasulullah tidak menerima. Kalau kito jadi penghulu, kiro-kiro baa kiro-kiro tu ah. Iko kamanakan nan cilako ko ah. Nyo tawarkan bantuan dek kawan ka penghulu ko ah. Baa kiro-kiro? Bae se lah. Tu baitu. Rasulullah ndak, Pak. Jangan. Ternyato apo? Memang Islam tu lalunyo, datangnyo melalui Taif. Orang Taif itulah berdakwah, lalu sampailah kemudian dakwah itu ke Indonesia. Kalaulah bukan melalui Taif yang itu, mungkin Islam pun ndak sampai ke Indonesia, Bang. Itu makonyo bahwa Rasulullah itu adalah sebagai penghulu. Rancak nagari dek panghulu, rancak tapian dek nan mudo. Rancak kampuang dek bundo kanduang. Mako ko ndak buliah, Pak. Usah lalai kito. Nan tuo kamudian mancaliak nan mudo sakik ati. Nan mudo mancaliak nan tuo pun model tu ndak namuah katinggalan. Kini saatnyo kito ndak bapacah lai, tapi saatnyo kito basatu. Itu yang diaja dek agamo kito. Pak. Apo nan dikarajoan dek nan mudo-mudo? Pamarintahan nagari manyokong, mamak manyokong. Kalau ado urang nan maambek beko kagiatan mulia ko, mamak jo panghulu tu nan dulu ka muko. Jan cubo-cubo wak ngambek kamanakan ambo. Nyo ka mangarajoan pakarajaan nan mulia. Nyo ka mangarajoan tantang tahfiz. Nyo ka manjadian di siko urang ko adalah cinta kepada Al-Quran. Kini cubo-cubo diambek. Jo aden batantangan. Ah, itu bahaso panghulu sabananyo. Ya. Karano panghulu ko di nan mana, tabujua lalu tabalintang patah. Ndak ado dek nyo doh, Pak. Kalau makonyo jan buliah jo panghulu nan pangaliah. Ya, panghulu nan pangalah. Nyo banyak. Padusi pun banyak, Pak. Ado parampuan, parampuan Simarewang namo, parampuan Tali Awan. Tali Awan ko gilo di awang-awang se nyo tadi tu. Ah, tu parampuan nan tinggi inyo, nan cadiak inyo, nan santiang inyo. Ah, suaminyo nan paliang hebat. Di ma duduak inyo nan kanai sabuik. Ah, tu nyo tu. Tali Awan tu, Pak. Kalau parampuan Simarewan, au karajo, Pak. Inyo bak pimpiang di ateh bukik, kama urang ka situ lo nyo. Ah, tu nyo, Pak. Nak babadak, urang nyo nak babadak lo ka suami, eh. Ah, kamudian nak batipi, urang nyo nak batipi lo. Dak diukua bayang-bayang, ko parampuan Simarewan. Ah, mako parampuan tu jadilah parampuan nan parampuan. Parampuan, puan asal kato kalau di Malaysia, Pak. Bapanggia nan padusi ko, nan lah basuaminyo, dak bapanggia encik doh, tapi bapanggia puan. Ah, tu ah. Karano puan tu adalah orang nan mulia. Ah, jan jadi parampuan Tali Awan, jan manjadi parampuan Simarewan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hikmah pertama di Isra dan Mi'raj, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat di Masjid Aqsa sebelum dia Mi'raj ke ateh, yang Isra tadi di ma? Di bumi Allah. Di bumi Allah. Dari Mekah ke ma? Ke Palestina. Itu namanya Isra. Ado diterangkan dalam surah Bani Israel atau di dalam surah Al-Isra. Nah, itu Isra. Lalu Mi'raj itu keterangannyo ado di dalam surat An-Najmi. Mi'raj itu naiak, tu yang Mi'raj. Makonyo dahulu Mi'raj ko batinggian saketek. Tu yang Mi'raj, walaupun saketek, nyo tinggi. Mi'raj tu naik, itu yang Mi'raj, Pak. Kama naiak Rasulullah, dibaoklah naiak di kida malaikat Mikail, di kanan malaikat Jibril, nyo mangandarai Burak. Burak tu seperti cahaya yang melesit. Makonyo naiak ka langik nan partamo, naiak ka langik kaduo, naiak ka langik katigo, naiak langik kaampek, naiak ka langik kalimo. Di ateh langik katujuah, taruih ka Sidratul Muntaha. Malaikat Jibril sajo hanyo bisa maanta sampai ka langik katujuah. Di ateh tu nyo ndak talok dek lai, Pak. Ndak talok dek nyo deh. Baitu paling mulia dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penghulu para nabi dan penghulu alam ini, Pak. Segala alam. Itu yang dinamakan Mi'raj. Langik partamo tu di ma induak ambo? Ah, langik partamo, pai kalua caliak ka ateh, nampak langik? Ah, nampak ndak langik? Langik partamo. Itu ndak langik partamo tu doh. Itu sajauah mato mamandang baru. Langik partamo jo langik kaduo, bara jarak perjalanan standar? 500 tahun jarak. Jarak perjalanan standar. Kalau Isra dari Mekah ke Palestina, kemudian baliak, kemudian ke Mekah, itu jarak perjalanannya 2 bulan. Untuk. Makonyo katiko Nabi manyabuik kapado Abu Jahal, dalam waktu hanyo sabagian malam, lailan, sabagian, Pak. Bukan sepertigo, sabagian malam. Makonyo Abu Jahal ko mangecekan Rasulullah ko gilo. Ha, lai ka masuak aka kiro tu. Lai ka masuak aka. Perjalanan nan baitu panjang dari Mekah ke Palestina, abih wakatu perjalanan 2 bulan, lalu naiak ka ateh, langik partamo, langik kaduo 500 tahun, langik kaduo, langik katigo 500 tahun, sampai langik katujuah. 500 tahun perjalanan, nyo tampuah dalam sabagian malam. Nyo kecekan tu kapado Abu Jahal. Ah, kecek Abu Jahal, gilo ang. Ah, itu, Pak. Karano sabananyo bukan Abu Jahal ndak manarimo, Pak. Tapi Abu Jahal memang lah lakek hati itam di dalam dadonyo, makonyo ndak manarimo. Nan tapikia di kapalonyo katiko itu, dek Abu Jahal ko, bukan mancari kebenaran, tapi baa mancari kesalahan Rasulullah, supayo Nabi ko jatuah. Jatuah maruahnyo di muko umatnyo. Itu yang dikarajoan, Pak. Sia Abu Jahal? Abu Jahal adalah Amr Abdul Hakam, namo aslinyo, yang dahulu tamasuaknyo bangga katiko Nabi Muhammad lahia. Tamasuak sanang, Pak. Karano Nabi Muhammad ko adalah kamanakannyo, Pak. Jadi, kemudian jadi musuah kontan katiko lah gadang karano tahambek palangkahannyo dek kamanakannyo, Pak. Jadi, nan kan bacakak tu, Pak, ndak kito jo urang lain, nan ka bamusuah, nan ka bacakak, mamak jo kamanakan. Nan ka mangguntiang di dalam lipatan iko, nan urang lua tu tukang adu-adu. Tu nan ka banyak, kalau ndak hati-hati, ya, Pak, ndak hati-hati kito, panghulu, mamak, kamanakan bisa baantuak-antuakan, siapo kamudian nyo obok-obok di kadai. Mamak dinamuan mode tu. Awak nan macik, awak nan maitam mamutiah, nyo ketek baru lamo jo lai. Ah, manggalagak dado, Pak. Ah, bisuak tibo, ma nyo nan baalam leba tadi tu, ah. Ya, ma nan baalam leba tadi, ndak ado situ, Pak. Ya. Artinyo apo? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katiko datang informasi mode tu, berita mode tu, ndak langsuang nyo tarimo doh, Pak. Ya. Ndak langsuang nyo tarimo. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana katiko Abu Jahal kemudian besar dia bermusuhan dengan Rasulullah, Rasulullah sebenarnya ndak namuah bermusuhan jo Abu Jahal, tapi Abu Jahal tambek kekuasaannyo dek kamanakan. Apabilo tambek dek kamanakan, langsuang mamak berang sakali, bah. Waang ketek baru, baru baraja waang. Patang ko lahia baru ko. Ya. Waang alun lahia lai ko, den lah masakan garam ko. Tu, Pak, den nan maitam, den nan mamutiahan siko. Jangan nan mancegak jo lai. Ah, tu banyak, Pak. Tapi, itulah nan tajadi pado Abu Jahal. Apokoh samo mamak nan model tu jo Abu Jahal? Ah, etong je lah surang lai. Ya, raso tapi kain surang. Karano mamak ko tagak di nan bana. Kamanakan barajo ka mamak? Mamak barajo? Ah, mamak barajo? Ka pangulu. Pangulu barajo? Ka musyawarah mufakat. Mufakat barajo? Ka nan bana. Bana badiri sandirinyo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu kunci, Pak. Jadi, mamak tu tagak dak bakisah kalau itu adolah adat nan sabana adat. Dak lapuak dek hujan, dak lakang dek, dak ka bakisah tagak. Karano nyo di situ nan nyo pacik adolah Al-Quran. Gak akan mati nyo, gak akan dikapalo pistol. Katiko ambo mamacik Al-Quran dan hadis, ambo dak ka bakisah. Itu, Pak. La ilaha illallah. Kita baca. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Dah, satu. Katiko kito mancaliak Rasulullah itu adalah penghulu para nabi dan penghulu asa dari sagalo alam. Ya. Nyo babeda, Pak. Muhammad dengan Nur Muhammad tu beda. Kalau Nur Muhammad semenjak sebelum Nabi Adam lahia lah doh. Kalau Ahmad, ah, tu nan tapanca dari paruik Siti Aminah dengan yang dibuek dari Abdullah. Itu nan Ahmad Muhammad. Tapi Nur Muhammad lah ado sejak dulu. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko hikmah nan partamo, bahwasonyo bagi kito pemuka, bagi kito nan pejabat dalam nagari, mako tirulah sifat penghulu para nabi, yakni mangayomi, kusuik manyalasaian, karuah manjaniahan. Bak batang baringin di tangah koto. Kan itu, Pak. Itu kalau dimaknai gadang tu, Pak. Kito caliak, katiko akanyo tampek baselo. Batangnyo tampek basanda. Ha? Dahannyo tampek bagantuang. Kemudian daunnyo tampek bataduah. Di ma bana lai? Ambo bialah mati untuak malindungi kamanakan ambo di situnyo, Pak. Dak ka bakisah tu duo doh. Tu yang penghulu, yang mamak tu. Di situ. Nyo ayomi kasadonyo, contohnyo apo nan kurang lai? Dek mamak yo dak ado pitih kini ko ah. Tapi kiro-kiro dek lai ado patigan mangko, lai kok balabiah kok lai ado itu, mamak dak bisa. Dak ado pitih dek kamanakan dak masalah doh. Jalan sajo dicari dak masalah lah, alhamdulillah. Dicaliak juo ka rumah, alhamdulillah. Makonyo katiko puaso bisuak, itulah sejarahnyo balimau, Wak. Ya, tu sejarah balimau, karano baa, diundang sumando, diundang pasumandan, diundang ibu bapo, diundang mamak, pandang pangulu, undang kamanakan. Apo kecek mamak katiko ado limau di dalam tampuruang. Babuek limau tampuruang diagiah aia, a kecek mamak, kamanakan ambo ka sumando, satahun kito bagauah, kok ado talabiah dek takurang, kok tasingguang dek ka naiak, kok talantuang dek ka turun. Dak sangajo tangan tajamboan, dak sangajo kaki talangkahan. Dak sangajo kecek takatoan. Maaf ambo tantang itu. Apo kecek kamanakan? Iyo, Mak. Ambo pun mode tu. Ndak ka bakareh lo kamanakan, yakinlah kalau baitu ah. Iyo, Mak, kami pun mode tu pulo, ibu bapo. Kalau ado tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kami pun minta maaf, Mak. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Babik tun ka dalam limau di bawah tampuruang, babik tun ka kapalo. Tando bahasonyo, putiah lah kape dapek diliek, putiah ati bakaadaan. Tu, Pak. Abih bulan puaso tu. Iko ka bulan puaso mancari sangketo. Banyak. Nah, basatu kito lai, Pak. Dak saatnyo kito saling manyalahan. Kalau basatu kito nan tuo, basatu kito nan cadiak, basatu kito nan bagak, basatu kito nan kayo, nan punyo uang, nan ado harato, basatu rakyat nan biaso, nan dak punyo apo-apo, nan adonyo tanago, Pak. Yakinlah, mode tinju ka. Patah dek inok ka. Cubo ko ndak? Nan partamo, si ampu jari samisal urang tuo di dalam nagari. Untuak panunjuakan intan dari kaduo banamo, si jari tunjuak namonyo jari samisal urang cadiak di dalam nagari. Untuak panunjuakan intan nan ini katigo banamo, si jari mati daripado kawan tagak tatinggi. Samisal urang kuaik nan gagah barani, samisal pak tentara dengan pak polisi, atau badan bamus dengan pak wali. Aku nyo ko. Aku ah. Nanti ko ah. Jan bacakak bamus ko jo atau BPN. Tak boleh basatu kito leh. Kaampek banamo si jari manih, samisal urang kayo di dalam nagari, untuak palakekkan intan jo podi ka salang tenggang dek anak nagari. Ibu kalau pakai cincin di jari ma? Ah, di jari ma? Iko kan? Jari iko kan? Ndak ado jari iko ndak? Atau kasado pakai cincin? Ndak ado? Ndak. Kalimo kalingkiang nan ketek sakali, samisal ayah di dalam nagari. Aku urang ndak punyo dayo apo-apo, punyo pitinyo indak lo, dek punyo kakuatannyo indak ado pulo, tatapi nyo patuah, kateh samo mandaki, ka lurah samo manurun, saciok bak ayam, sadanciang bak, ndak ado nan manyilang kalau kanai elok tu doh. Atu nyo ko. Kalau kanai elok ndak ado manyilang doh. Ko mambuek masajik, salah kubah saketek, bapesong subah kamari. Ya. Salah mik saketek, baturun mik ko, Pak. Bukan mik nan baturun, tatapi azan nan rancak itu ah. Jan toa disalahan. Nah, ko toa nan basalahan tu. Nah, azan ko, kalau azan diparancak, pasti urang ka banyak mamuji. Apo keceknyo? Ambo sampaikan kapado saluruh yang ado di negeri ko, bahwasonyo masing-masing masajik jo musala, tolong azannyo diperbagus. Batapuk tangan urang tu, Pak. Kuah. Tuah. Tapi kalau toa nan disalahan, Pak. Ah, lah salah mangecek deh. Nah, itu nan masalah. Ko ustad ko manyinggung sia, ndak ado nan basinggung deh. Nah, itu. Bukan nyambuik azan. Azan tu memang harus rancak untuk maundang. Azan tu salah satu bantuak kito panggil urang yang azan tu, Pak, dirindukan surga. Ah, makonyo jan maleh-maleh azan, nan azan nan mudo-mudo, remaja masjid ko patuik untuak azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rukareh, Pak. Azan ko mausia setan, Pak. Setan sakik talingo dek nyo tu. Ah, cubo kalau ndak. Ya, kalau bisa setan siko itu nyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, itu ah. Kareh tegas. Bilal bin Rabah tegas, suaronyo merdu dan suaronyo jugo kareh. Ya. Mako Bilal bin Rabah nan dipilih untuk azan. Awak model tu lo, Pak. Sebab ketiko mendengar azan, yang setan ko lari tabirik-birik sambia ka jamban. Tabayang ndak dek Bu tu? Larinyo di siko, model urang ka jamban tu, ah, model itulah setan lari tu, Pak. Nah, ya. Kano mandanga azan pulek, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ko ndak doh, urang gaek nan masuruah azan. Ndak ado giginyo, buek shin se ndak tapek. Ya, batanago ndak ado. Baa lai, nan gaek ko pun model tu pulo. Ndak ado nan mudo-mudo, nan mudo-mudo di lua se lai. Ah, akhirnyo tapasolah baliau, nyo ndak lo nak ni azan sabana. Wakatu lah masuak, urang ndak ado doh. Ah, akhirnyo baa, Allahu Akbar. Setan nan ka lari tadi, caliak lu, kok serius lagi lah. La ilaha illallah. Ah. La ilaha illallah. Kita baca sama-sama. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kita mencontoh Nabi Muhammad sebagai penghulu. Sifatnyo, perangainyo, tingkah lakunyo, perkataannyo, mari kito tiru. Nah, tu ciek. Nan kaduo, harus hati-hati kito, bahwasonyo perpecahan akan tajadi. Nan acok akan tajadi perpecahan itu pasti urang badunsanak nan saparuik. Itu nan paling dulu, Pak. Mamak jo kamanakan itu nan dicontoh dek bagaimana Abu Jahal, kemudian Abu Lahab bermusuhan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan karano mancari kebenaran, tapi talangkahan dek kamanakannyo. Ya. Tambek jalannyo dek nyo. Sebab baa, nyo tugasnyo yang Abu Jahal, Abu Lahab ko, bisnisnyo bisnis buek patuang. Dijua patuang ko, Pak, dapek banyak piti. Lalu Nabi kemudian datang mengharamkan patuang ko. Ha, baa dak ka berang tu, ah? Tapi nan dicaliak dek mamak ko, apokoh benar atau tidak, dak ka Al-Quran dan hadisnyo bapacik tu, tapi ka hawa napasunyo bapacik. Jan sampai kito mode tu kito sabagai kito nan dituokan di rumah gadang dek kamanakan kito. Mamak dak ka bisa mamak surang kalau ndak ado kamanakan, mamak lah surang. Ha, aden mamak ko mah, ndak bisa, Pak. Mamak tu ado dek kamanakan. Kamanakan tu ado dek mamak, batimba baliak tu, Pak. Nah, iko hikmah nan kaduo. Hikmah nan katigo, bahwasonyo subhanallazi asra bi abdihi, peristiwa Isra dan Mi'raj iko hanyo bisa kito yakini allazina yu'minuna bil ghaibi, yakin kapado hari akhir, kapado yang gaib. Ndak sadonyo bisa kito akan doh. Ndak sadonyo bisa kito pelintir. Tapi kalau indak sampai di aka kito, mako babaliak faruddu ilallahi wa rasuli, babaliak kapado Al-Quran, babaliak kapado sunnah. Tapi, Pak, memang kalau rasarnyo ndak picayo, katiko Rasulullah bamanuang pagi hari, apo kecek Abu Jahal? Ya, dakek Ka'bah Rasulullah bamanuang, "Eh Muhammad, kenapa engkau bermenung pagi hari? Ado ndak yang ka dicaritoan ka kami?" Apo kecek Muhammad? "Iyo, Mak." Padahal lah diingek dek Ummu Ani ko, malam tadi tu, ah. Pagi tadi subuah katiko nyo bacarito ka Ummu Ani, Ummu Ani ko sia? Anak dari Abu Thalib. Berarti sepupunyo, ah, baitulah. Apo keceknyo? "Wahai Ummu Hani, ambo diperjalankan dek Allah tadi malam. Dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, naik ka Sidratul Muntaha, baliak kamari." Apo kecek Hindun ko, Pak? "Muhammad, jan dicaritoan ka urang dak. Kalau dicaritoan ka urang, banyak urang dak ka picayo." Apo kecek Muhammad? "Ambo akan caritoan, walaupun itu paik, akan ambo sampaikan." Ah, iko kebenaran Muhammad, Pak. Nyo sampaikanlah ka Abu Jahal, "Iyo, Mak. Ambo tadi malam diperjalankan dek Tuhanku dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, lalu naik ka Sidratul Muntaha." "Oh, pagi ko engkau lah tibo jo di siko?" kecek Abu Jahal. "Iyo, Mak." Ah. Dak langsung nyo bantah doh, Pak. Dak langsung nyo berdebat di situ. "Muhammad, iko informasi yang benar, informasi yang besar. Kito sampaikan ka urang baanyo, ka urang kampuang ko. Ambo mangumpuan." Kecek Muhammad, pucuak dicinto ulang tibo. Ibarat urang mangantuak disuruang bantah. Nyo memang nyo ka mangumpuan urang, tapi lah ado nan ka manolong mangumpuan, "Silakan, Mak." Nyo kebetulan di Balerong, urang sedang rapek nagari di situ, Pak. Nyo pai ka situ Abu Jahal, nyo sampaikan, "Salasai rapek di siko ko, bakumpua kito siko samo yo, Muhammad ado nan ka nyo caritoan." Yo lah babondong-bondong, Pak, dak hanyo niniak mamak sajo nan di situ, tapi pun urang rami nan badatang karano ado informasi ka disampaikan dek Muhammad. Lah bakumpua di situ, kemudian apo kecek Abu Jahal, "Muhammad, engkau caritakanlah. Apo nan kecek engkau tadi, caritakan. Mumpung urang lagi banyak." Nyo sampaikan dek Muhammad, "Wahai saudara-saudariku, bahasonyo tadi malam ambo diperjalankan oleh Tuhanku dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang perjalanannyo 2 bulan pulang baliak, kemudian naik Sidratul Muntaha tadi malam." Apo kecek sabagian urang basorak, Pak, tapuak tangan. Wuh! Nan magaruik-garuik kapalo ado juo, Pak. Nan mangecek gilo ado jo, nan mangecek panduto ado jo. Ah, itulah parangai urang-urang Quraisy. Nyo serang Nabi Muhammad, ambo tanyo ka apak nan panghulu. Kok baitu tanyo kajadian nan garik, apo kiro-kiro nan ado di dado kito? Hah? Marabo ndak kito? Marabo ndak? Dipamaluan di muko nan banyak, marabo ndak? Ternyato penghulu para alam, Rasulullah tidak marabo. Ah, itu kehebatan luar biaso. Akhirnyo apo? Takumpualah urang tigo kelompok, nan kalua dari Islam mambuek satu kelompok. Nan ragu-ragu, ado lo ciek kelompok. Nan yakin, ado lo kelompok. Nan bak nan ragu-ragu ko bak pimpiang ateh bukik ko, Pak, antah iyo antah indak. Kama urang banyaknyo ka situ lari tu ah. Ah, tu pimpiang ateh bukik. Ah. Akhirnyo baa, nan ragu-ragu karano berita ko lah viral, larilah urang ka rumah Abu Bakar. Abu Bakar kemudian ketiko itu ndak hadir di situ doh. Abu Bakar lah tampek keyakinan yang terakhir karena beliau sahabat dakek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pai ka rumah, diketuk pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu Bakar, kami ado nan kami caritoan, urang sadang bakumpua. Muhammad ado nan dicaritoan deknyo, bahasonyo diperjalankan dek Tuhannyo dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, naik ka langik katujuah, ka ateh lai, kemudian sampai pagi. Baa manuruik engkau?" Ko, Pak. Jadi, inyo akan bapegang kapado kecek Abu Bakar As-Siddiq, Pak. Manumpang rakik ka ilia ko nyo ko. Kalau iyo kecek Abu Bakar nyo iyo lo. Ah, ko nan di ateh bukik tadi, apo kecek Abu Bakar? Muhammad nan manyampaikan itu. Ah, Abu Bakar ko nyo agak lunak ngecek. Iyo Abu Bakar. Kalau Muhammad nan manyampaikan tu, labiah dari itu ambo picayo. Ha. Lai ka talok gitu, Pak. Baitu keyakinan Abu Bakar, Pak. Andai kato tonggak itu putiah warna nampak dek mato ambo, kecek Abu Bakar. Ambo kemudian mangecek tonggak itu putiah, ambo yakini putiah. Lalu datang Muhammad kemudian, Muhammad mangecek, "Eh, Abu Bakar, tonggak tu warnanya ndak putiah, tapi warnanya hitam. Ambo haramkan mato ambo, ambo yakini tonggak tu kapado hitam." Tu, Pak, keyakinan Abu Bakar yang ndak bisa, ndak goyang tu. Iko disogok se dek piti, wak se lah goyang. Ah, tu ah. Agiahlah piti ko ah, buek tambah rame situ ah. Alah, saran lah ko atau warisan ko ah, ayo, namo wak bacakak jo kamanakan dek urang madu di lua. Ah, tu, Pak. Tu banyak. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bagagehlah kemudian Abu Bakar ko pai. Urang lah rami di situ, Abu Bakar nyo ka mambela Rasulullah. Kalau ka dibelah jo muluik, mungkin nyo ndak kan dipicayo urang. Akhirnyo apo? "Muhammad," "Iya," kato Muhammad. "Benarkah engkau diperjalankan oleh Tuhanmu?" "Benar." "Dari mana?" "Dari Masjidil Haram, dari Mekah." "Ke mana?" "Masjid Aqsa." "Muhammad, ambo pernah pergi ke Palestina tu," kecek Abu Bakar. "Ambo pernah pai ka situ, pai ka Masjid Aqsa tu, katiko ambo melakukan perjalanan bisnis. Tantu dek ambo bara tiangnyo, tantu dek ambo bara tonggaknyo, tantu dek ambo di ma latak jendela, di ma latak pintunyo. Kini kalau memang engkau pergi ka situ, engkau sebutkan. Baa bara tiangnyo, bara tonggaknyo, bara." Nan nyo tuju Muhammad, nan nyo mangecek, tapi nan nyo tembak urang banyak ko sabananyo, Pak. Itu kehebatan kiasan di dalam Islam. Ndak langsung to the point. Nyo mangecek jo Muhammad, tapi nan nyo tembak urang banyak. Sebab beko, nyo yakin sakali bahwasonyo apo yang dikarajokan Rasulullah tu benar. Tabayanglah dek Rasulullah memang nampak katiko, Pak. Tiangnyo dikecekan sekian, setiak nyo mangecek tu, apo kecek Abu Bakar, "Benar engkau, Muhammad." Tonggak, kemudian jendelanya di situ, "Benar engkau, wahai Muhammad." Kemudian pintu, benar, setiap mangecek benar. Mako di situlah Abu Bakar itu digelar dengan Abu Bakar As-Siddiq. Karena dia benar, dia yang membenar. Urang tacangang. "Eh, kalau Muhammad dak pernah ka situ, baa dek tahu dek nyo?" Alah mulai, Pak, nan garuik-garuik kapalo tadi, nan pimpiang di ateh bukik tadi tu. Ah, lah mulai bakucak pangana ko ah. Ko urang dak punyo pendirian ko. Ya, kucak pangana. "Oh, kalau mano iyo nan Muhammad iyo." Ah, tapi ado jo nan dak yakin lai sabagian. Ah, keceknyo, "Muhammad, ambo memang dak pernah ka situ." Nan yakin tu, Pak, nan pernah ka Masjidil Aqsa. Ah, tu nyo barubah pendirian. Tapi ado sabagian nan dak pernah ka situ, dak pacayonyo. "Muhammad, engkau pasti berdusta." Ah, Pak. "Engkau pasti sabuik-sabuik sajo tu mah, tonggak sekian, tiang sekian. Engkau lah berkompromi dengan Abu Bakar. Abu Bakar tukang iyoan. Ah, kini kami minta bukti nan lain." Apo kecek Muhammad? "Kebetulan ambo sedang dalam perjalanan Isra dan Mi'raj. Ambo, malaikat Mikail sebelah ambo, Jibril sebelah kanan naik burak. Adolah sebuah rombongan. Di dalam rombongan itu, kemudian nyo tambatkan kudonyo di situ. Nyo sedang di rombongan tu, nyo kabekan kudo di tiang. Dek mandanga pekikan burak ko, takajuik kudo ko lansuang. Lansuang lapehnyo. Sehinggo urang ko panik. Dek kudo ko, mangaco kemudian mancari kudo. Kami tolong nyo mancari kudo tu dulu, sebelum kami melakukan perjalanan, kecek Rasulullah, sampai kudo ko bisa kami kabek baliak. Ha, lah duo bukti, Pak. Lah, bukti nyato lah duo tu, ah. Kalau tadi yo angan-angan se, lah duo, mancaliak masajik, lah iyo an tu, ah. Ah, ko kudo lah ado di situ tu, ah. Nan katigo, ah, keceknyo, "Alun pacayo lai Muhammad, mintak ciek lai." Ah, tigo baru cukuik pacayo, Pak. Ah, kecek Muhammad, ado dalam suatu rombongan ambo baliak, baliak dari Isra Mi'raj tu pulang, nyo rombongan tu, perdagang tu, nyo sadang takalok rombongan tu. Kemudian rombongan itu ternyato nyo habis setelah minum makan. Adolah kemudian satu galeh yang barisi panuah. Ambo auih dalam perjalanan, kecek Rasulullah. Ambo ambiak galeh tu, kemudian ambo minum. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo latakan galeh baliak, ambo tutuik. Iko perumpamaan, beko jan kecek ambo Nabi. Ha, nah, perumpamaan. Lalu kecek masyarakat, "Dima nyo umat tu kini, wahai Muhammad?" "Nyo sabanta lai, ko dak tambah sabanta lai tibo, nyo ado di baliak bukik tu ah, kini ah." Basamo-samo lah, Pak, pai mancaliaknyo tu ah. Mancaliak tinggi-tinggi ko, ma nyo urang mah. Gunonyo yang partamo, yang sebelum yakin akan yakin. Tapi yang lah tahu nan jahek tu, Pak, kalau dak batua nyo akan malumat Rasulullah ko mah. Urang pun duto pati tu cek tu. Ternyato memang dak lamo tibolah rombongan tu. Alun duduak rombongan kan lah batanyo nyo, Pak. "Iyo ado aia namo deko, iyo ado kudo nan lapeh?" Apo kecek rombongan Surakah ko? "Iyo. Kudo kami lapeh. Kebetulan ditolong dek Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baru kudo ko bisa." Ha, ko bukti, Pak. Berarti Rasulullah tu diperjalankan bukan rohnyo sajo, tetapi dengan jasadnyo sakali. Ha, tu nyo, Pak. Tapi memang nan dasar dak pacayo, dak jo pacayo deh, Pak. Ha, itu pakak utak urang Quraisy tu. Ha, cubo lah diagiah bukti tu, dak jo pacayo deh. Ha, tu. Iko je dak ka pacayo, dak je, dak. Ha, itulah nan tajadi. Kamudian, basonyo, urang yang dak akan pacayo, kecek Imam Ghazali, kalau nyo tahu kesalahan, nyo namuah mamintak nasihat, iko dinasihatinyo, pastinyo barubah. Atau ndak tahu dengan kesalahannyo, no? Atau nyo tahu kesalahan, tapi nyo ingin barubah. Tapi kalau urang nyo tahu kesalahan, tapi ndak namuah barubah, kecek Imam Ghazali ko lapian salah. Mabi buyuah muncuang awak se manyabuik ni. Ya, ndak ka barubah-rubah doh, Pak. Ini hikmah yang ketiga. Hikmah yang terakhir. Alah, lah jan sajam, Bu, ah. Alah, lah, alah, sajam lah. Barasiah sajam. Nah, dietong balabiah 2 minik. Apa hikmah yang keempat? Kenapa dari masjid ke masjid, Pak? Hah? Gitu. Kenapa dari minas suq ila suq, dari pasar ke pasar? Kenapa subhanallazi asra bi abdi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa? Ternyata tempat yang paling mulia adalah rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man bana masjidan, siapa yang membangun masjid, walaupun hanya manyumbang untuk satu sak semen, walaupun untuk satu keramik, walaupun hanya manyumbang untuk bali karpet, Allah banallahu baitan fil jannah. Allah akan buek pun rumahnyo untuk di sarugo nanti, Pak. Ya, Bu, kalau lah ado rumah di sarugo, otomatis masuak sarugo ndak awak? Awak rumah awak situ ah. Allah lah sediakan, alun tibo. Makonyo jan heran nanti katiko di akhirat nanti, apo kecek Allah, "Rumahmu sudah Kami sediakan, silahkan kau tempati." Tacangang. Bilo ambo ambek rumah? Ternyato nyo ndak sadar dulu banyak berinfak ke masjid dan musola. Tu. Mako katiko kalua tu, jan dicaliak piti mah yang buruak baru dikaluan, jan. Nah, dah, lah. Atau lalu katidiang muko piciang tu, ah, lah. Ah. Karena Allah akan membangun rumahnya di surga. Lalu masjid ini bukan rumah kita, Pak. Masjid ni rumah Allah. Mako masuak ka masajik samo kito jo masuak ka rumah urang. Cubo urang masuak ka rumah awak, awak balantiangan di rumah urang, baa kiro-kiro? Berang ndak nan punyo rumah? Makonyo ado adab tatertib, makonyo mode mamak masuak, walaupun di rumah kamanakannyo, duduaknyo di ma, baa dek madok ka biliaknyo, sumando baa dek malakang ka biliak, ya. Jaleh duduak tata tertib namo. Bahwasonyo manusia ini kelebihannyo di akhlak, bukan di kecerdasan, tapi di akhlak tulah kelebihan. Kalau nan cadiak, iblis baa dek cadiak, Pak. Paliang cadiak, ndak ka cadiak setan iblis laknatullah tu. Cadiak, tapi a yang kurang, akhlaknyo tak ado. Dari masjid ko lah kito mambina anak-anak kito. Dari masjid lah kito untuak mambimbing dari cucu kamanakan kito. Katiko ado remaja masjid yang namuah bajalan dari masajik ka masajik, katiko kito ndak mampu malakukan itu, kecekan ka inyo, "Wahai nak, wahai cucu kamanakan ambo, dek kami yo dak talok kaki ko lah mati. Dak talok sato pai masajik ka masajik, kini kalian lai namuah." Ambo tanyo, Bu, nan anak kamanakan kito ko dari masajik ka masajik bagaji atau indak ko? Bagaji ndak nyo par bulan? Indak kan? Indak. Apo yang dilakukannyo adolah meneruskan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nan nyo taruihan. Mako lantaran karano itu, katiko kito dak bisa mangikuti baliau, mari kito sumbangkan apo nan patuik kito sumbangkan, Pak. Ambo hanyo pisang sasikik yang bisanyo nak, bawoklah. Dak ka ditulak doh, Bu. Ya, ambo lai ado pitih sajuta kecek wali nagari. Dak ka ditulak, yakinlah. Ya. Nah, ya Ustaz, ditulak ndak? Ndak. Ya, dak ado ka ditulak doh, Pak. Ah, baitu. Jadi artinyo kito mambangun samo-samo, tamasuak katiko kito samo-samo untuak manjadikan generasi kito itu penghafal Al-Quran. Yakinlah, Bu, urang penghafal Al-Quran nyo punyo tigo kecerdasan. Cadiak secaro aka, cadiak secaro emosional, cadiak aka, cadiak emosional, itulah namo cadiak pandai, Pak. Aka itu cadiak, kamudian di siko raso jo pareso, Pak. Anak kini kan banyak ndak punyo raso pareso. Kito buliah caliak, Pak, bajalannyo barampek urang ko di tapi banda, tajun surang ka dalam banda tu, kiro-kiro ditolong atau galaknyo? Hah? Galak atau ditolong? Banyak galak kini. Itu apo nan kurang, bukan aka nan kurang, tapi raso tak ado. Tu, Pak, raso nan ndak, kito kalau ndak ado raso, samo nan mambalakang ka langik. Tu raso kalau ndak ado. Mako urang yang hafal Quran itu akan cadiak secaro aka tu. Baa ndak ka cadiak, bari di ateh, bari di bawah, se ndak lupo dek nyo doh. Contohnyo di surat An-Nazi'at. Kito caliak dalam surat Abasa. Apo di situ? Surat "Fa iza ja'atit tammatul kubra", An-Nazi'at. Kemudian ado dari surah Abasa, "Fa iza ja'atis shakhah", samo. Mirip tapi ndak barubah dek nyo doh, Pak. Ado ciek dari surat Sabbihis, "Qad aflaha man tazakka." Tu, Pak. Di surah Asy-Syams, "Qad aflaha man zakkaha." Beda. Itu pun dak tabaliak-baliak dek nyo. Baris, huruf, dak tabaliak. Itu cadiak secaro aka. Kito mahapal cok tabaliak. Qul ya ayyuhal kafirun. Se dak salasai-salasai dek awak baco e dah. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum. Ado takana ujuang lai dah. Ha, kecek kawan, "Lakum dinukum waliyadin." Karano baa, ternyato aka kito dak teruji. Anak-anak kito tadi baco, "Amma yatasaalun anin naba'il azim, allazi hum fihi mukhtalifun." Sampai ka ujuang. Ai, ko lah nak manyuruah baranti sabananyo ko. Yo, ka. Ai, ambo saketek, ya. Sapanjang tu ayat yang misalnyo baco, ya, sapanjang tu surat ko. Ustaz, dek ambo yo dak bisa dah, Pak. Utak ambo ko pakak bana kini ko, lah gaek. Ya, jan basadiah, Bu. Kalau kito dak bisa manghafal, kito biayai nyo supaya hafal Quran, kito support nyo supaya hafal Quran, bahaso Al-Quran, bacaan Quran nan nyo baco tu, kito pun mandapek pahalonyo. Ambek itu caro mansupport, Pak. Luar biasa. Cadiak secaro aka. Kamudian cadiak secaro raso. Baa dak ka cadiak raso tu, Pak, nyo ulang-ulang tari mahapal tu. Mahapal tu baulang, "Amma yatasaalun, amma yatasaalun, amma yata-," nyo ulang taruih, Pak. Baulang, baulang tu mangko dapek. Sakali se ndak bisa doh. Tu ah, dek acok nyo ulang-ulang, apo nan dilatiah di situ? Kesabaran. Cubo kalau ndak sabar, Pak. "Amma yatasaalun," uji apo anak, ah, nantilah, kan? Ah, tu apo ndak tu? Nah, berarti cadiak aka, cadiak secaro raso, cadiak secaro tingkah laku. Karano hafiz itu asal kata hafaza, menjaga. Apo nan dijago? Kalau nyo ado di dalam dirinyo Al-Quran, pastinyo jago muluiknyo mangecek, pastinyo jago tingkah lakunyo, pastinyo jago caro bapakaiannyo. Dak sanang wak anak nan ado model tu kiro-kiro di, Bu? Ha? Dak sanang wak anak model tu? Katiko kito maningga, inyo laki-laki dulunyo tibo di situ, bia iko urang gaek ambo, ambo nan manyolatkan. Ambo nan maantaan bisuak ka dalam kuburan ka liang lahat. Dak sanang, dak di situ, dak piti nan ditanyo lai doh. Dak oto nan ditanyo di situ lai. Bara banyak oto dak paguno di saat itu lai. Bara banyak piti dak paguno. Bara banyak sawah dak paguno. Nan paguno saat itu anak yang soleh, yang bisa menyolatkan, yang bisa maantakan kito babaliak ka baliak papan. Tu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil ali. Ketika Isra Mi'raj, bertemu dengan Rasulullah, bertemu dengan Ibrahim alaihissalam, apa kata Ibrahim? "Wahai Muhammad, engkau sampaikan salamku nanti ya kepada umatmu." Apo kecek Muhammad? "Iya, wahai Ibrahim." "Lalu engkau kabarkan juo kepada mereka bahwasonyo surga ini tanahnyo baik, aianyo tawah. Kemudian banyak lahan nan kosong kini di sarugo ko. Tolong nanti sampaikan kabar kepada umatmu, isilah tanaman itu dengan empat bacaan. Yang pertama, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Itulah tanaman nanti di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samo-samo kito baco. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata billahil azim. Panakiak pisau sirawik, ambiak ka galah batang lintabuang, silodang jadikan iru. Satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Anau ketek saganyo rapek, palapa runduak-runduakkan, ambo ketek kok kurang pandapek, kok salah tolong dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa, Mak? Masya Allah, iyo, ambo iko nan tabana-bana anu nan lupo. Iko lah barantuak parhatian mamak ka kamanakan. Iyo, batua, batua, batua. Masya Allah. Sabana memang dek samangek ambo tibo ka alam mati langsuang baco ceramah. Biasonyo mau memperkenalkan diri dulu, Bu. Dek samangek mau mancaliak ibu-ibu, caliak apak, nak manggarik se alah mandanga, Pak. Samangek lo ambo deh. Cubo kalau pasti mau baranti lah tu. Alah. Makasih, Mak. Kalau namo bak kecek nan disabuik tadi, kalau ketek banamo gadang bagala, kalau namo Warlan Sukandar, biaso kalau dipanggia di kampuang Ujang. Beda. Kan beda-beda namo, Warlan Sukandar dipanggia Bujang. Ambo lah nan ndak pernah gaek-gaek. Gala kalau disabuik gadang bagala Bagindo Sutan. Kamudian, kalau kampuang ambo, batua kecek mamak, nagari Padang, Padang Laweh, kampuang ambo di Sijunjuang. Padang Laweh, bukan Padang nan laweh, tapi nagari Padang Laweh. Mangecek ambo ka Pak Wali tadi, "Pak Wali," kecek Pak Wali tadi, "Ustaz, kito nagari kito akan pamekaran karano ko persiapan iko nagari induak." Kecek ambo ka Pak Wali, samangek tadi Pak Wali, sabab kami dahulu di nagari Padang Laweh, Sijunjuang tu 10 tahun manunggu baru bisa definitif. 10 tahun manunggu baru bisa definitif. Ternyato Allah katiko akan maagiahkan hadiah nan gadang kapado kito, nyo uji kesabaran kito lu. Itu satu. Makonyo kalau ado rintangan, nanti di dalam pengurusan nagari, jan baputuih aso. Ya, tetap gunokan sagalo pihak, tetap dipergunakan segala kemampuan yang ado, baiak dari wakil nan paliang di bawah sampai nan wakil di pusat. Permanfaatkan itu. Sahinggo 10 tahun, jadi Padang Laweh tu kini lah dibagi duo, Padang Laweh Induak dan Padang Laweh Selatan. Di kampuang ambo, Tanjuang Ampalu, Padang Laweh, Kabupaten Sijunjuang. Ah, iyo. Lanseknyo lai ado lai, Ustaz? Ah, itulah sayangnyo, Bu. Dulu lanseknyo manis, tapi setelah urang mambuek lagu tu, alah busuak-busuak se kini lai lagu tu. Ya, tu ah, pindah ka Palembang lansek ko kan. Nan busuak tingga di ambo. Ah, tu lagu tu. Ah, sayangnyo kecek manga dibuek lagu tu dulu kecek ambo. Nah, dah. Jadi kemudian, kalau mulai ambo dari SD, SMP, SMA itu di Sijunjuang. Ustaz dulu pesantren? Ndak. Tapi cito-cito ambo pesantren. Makonyo, dahulu kenapa Ustaz tidak di pesantren? Karena memang baitulah dulu pengalaman urang gaek ambo, ndak sampai dek nyo ka situ. Ndak paralu kito manyalahan. Makonyo, katiko kito lah mayakini kini sekolah agamo tu bagus, mako jan takuik manyakolahkan anak. Ambo se iri mancaliak anak-anak kini pesantren. Ambo dulu dak pernah pesantren, anak ambo pasti ambo masuakan ka dalam pesantren. Karano pesantren ko lah salah satu untuk bisa mendidik anak supayo cadiak pandai. Oh, banyak teroris kini, Ustaz. Banyak radikal kini, Ustaz, di pesantren. Urang madu domba kito, Bu. Ya, supayo anak kito dak dimasuakan ka pesantren, nyo takuik-takuikan awak. Ya, dak sado pesantren namo itu doh. Itu pesantren babuek-buekan tu mah. Ya, makonyo jan tamakan dek isu itu kito. Jadi sudah, lalu Ustaz, kalau dak di sekolah agamo, di ma Ustaz dapek agamo ko? Memang dari ketek jiwa agamo ko lah ado, Pak. Ikuik musabaqah tilawatil Quran, mulai dari tingkat SD dahulu, dari tingkat nagari sampai ke provinsi, sampai alhamdulillah kini. Masuklah kemudian ke IAIN Imam Bonjol Padang. Di situlah baraja hadis, di situlah baraja tafsir Quran, baraja baso Arab, baraja ilmu alat, dan lain sebagainya. Itulah kami samo sapayuang jo Ustaz Endrah. Sapayuang kami. Salasai itu, 2007, baru malanjuikan ka Malaysia. Universitas Kebangsaan Malaysia, maambiak jurusan agamo di situ. Karajo kini di Universitas Azkia di Padang yang dipimpin dek mantan gubernur Kapatang, Profesor Doktor Irwan Prayitno, beliau sebagai rektor. Kalau ado anak-anak kito nan taniaik di situ, baiak nak jadi guru, insya Allah tolong hubungi ambo, atau ado jurusan di teknik pun buliah di situ. Nan beko cadiak, nan mamenuhi syarat, kito ambiak jadi beasiswa di situ. Ya, karena kebetulan ambo untuk tahun kini dipacayo di situ sebagai ketua untuk sosialisasi kampus pada tahun kini penerimaan mahasiswa baru. Ha, tu. Tingga di Padang, Mak, namonyo di Sungai Lareh, daerah Lubuak Minturun. Kalau Padang tu memang urang bagak-bagak sado, Pak. Samo jo ambo, ado Lubuak Buayo, ado Lubuak Lintah. Ha, macam-macam. Ya. Gitu. Ambo di Lubuak Minturun, tingga di Sungai Lareh. Kalau ado ibu sanak ambo ka Padang, ado tampek manasik haji, ado tampek Mekah Mini, ha, di dakek itulah rumah ambo. Ya, kalau perkarya wisata. Dahulu ado unto dipaliaro di situ duo, ciek jantan, ciek batino. Tapi dek lamo kalamoan nyo iduik sabana di gurun Sahara, tapi di siko dak tampek, matilah nan batino. Katiko mati nan batino, alah didandam rindu nan jantan ko. Akhia dak lamo sato manyusul, ikolah cinto sahiduik samati lah. Tu, tu. Jadi tingga di situ, Mak. Kemudian karajo di Universitas Azkia, kampuang ambo di Tanjuang Ampalu, Padang Laweh, Kabupaten di Sijunjuang. Cukuik sakian dulu. Suku kalau di ambo di Sijunjuang tu suku kan ado limo. Ambo tamasuak suku Tobo. Mungkin Tobo ndak ado le ranji kate dicaliak, ternyato ranjian dari uraian dari Melayu. Kalau ado Melayu di siko, itulah dakek ka ambo tah. Ah, pas bana. Ah, Masya Allah. Memang kito urang Melayu kurang cadiak-cadiak, Pak. Iya. Iya, Pak. Ya. Iko bedo ko bajawek ko, Pak. Nan pinang ko sia punyo ko, Pak? Pinang anyuik, yo. Yo. Pinang anyuik. Ya. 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 Iya, iya. Aha. Iya. Allahu a'lam bissawab. Mak, ambo ingin bacarito saketek mengenai bapaknya Imam Syafi'i. Bapak Imam Syafi'i ko dahulu penghafal Quran, hafal 30 juz. Jadi, setiap saat nan mahafal Quran ko bapadangan ka guru taruih. Ya, hafal. Tapi suatu katiko didangan ka guru, alah banyak nan lupo huruf, nan banyak nan tabaliak-baliak baris. Akhirnyo, a kecek guru kapado baliau, "Apo nan waang karajoan? Ya, sahinggo hafalan engkau ndak lancar." "Ndak ado deh, Guru." "Cubo diingek-ingek dulu." "Ndak ado deh, Guru." "Ingek baliak dulu. Ko pasti ado ko." Akhirnyo, "Oh iyo, patang ambo mandi-mandi, ado ciek jambu anyuik. Sambia ambo baranang, ambo ambiak jambu tu, ambo makan." Ha. Nah, ah, tu nyo tu ah. Akhirnyo baa? Baa caro, kalau hafalanmu ingin bagus lagi, engkau cari pemiliknya, dan kemudian engkau minta maaf. Eh? Urang dulu tu, Bu, kalau disuruah, memang nyo ndak banyak malamantah doh. Pailah kemudian nyo, Pak, nyo uluan taruih aia ko, nyo cari ma nan ado batang jambu nan bajuntai ka aia. Bahari-hari nyo, babulan-bulan baru basobok. Kamantikan sobok, jatuah jambu ka kecek. Ah, iko mungkin ko mah. Naiaknyo ka ateh parak urang, naiak ka ateh parak urang tu, tanyato punyo urang gaek di situ. Ah, keceknyo, "Apak, ambo lah bahari-hari, lah babulan-bulan mancari jambu nan anyuik nan ambo makan, ciek nan ambo makannyo. Ya. Itu sebabnyo hafalan ambo rusak, Pak. Kini tolong ikhlaskan. Kalau ndak ikhlas, ndak rancak hafalan ambo baliak doh." Ah, kecek apak gaek ko, "Eh, ndak bisa. Ah, ko baa caro ka diluluan kalua lai? Tu ndak bisa, ka dikaluan ndak bisa lai nak." Ah, akhirnyo baa, "Kalau engkau ingin dimaafkan, tolong engkau gembalakan domba-dombaku, kambing-kambingku salamo 1 tahun." Lai talok kiro-kiro dek jambu ciek disuruah bagabalo kambiangnyo. Ah, lai talok? Dah, talok. Tapi apo keceknyo? "Iya, Pak." Itulah karajonyo satiap ari, naiak kateh turun bukik, kateh nyo ambek kambiang, bao kateh domba, kemudian ka bawah, lah bakaja-kajanyo, kambiang lari kateh, nyo lari kateh, kambiang lari ka bawah, nyo lari ka bawah, kadang-kadang kambiang duluan, kadang inyo duluan. Ha, dah. Akhirnyo baa, lah sampai 1 tahun, ah, kecek, "Pak, lah sampai 1 tahun, ambo ingin babaliak-baliak ka rumah. Tolong maafkan ambo." "Ndak bisa, tambah satahun lai." Ha. Baa kiro, Pak? 2 tahun. Ha. Banyak mangurutu, "Alah, Pak, ambo baliak lai, kadak ka dimaaf nanti." Adonyo, ndak. Nyo kabalon jadi, Pak. Lah 2 tahun, baliaknyo baliak model tu, nyo baliak, nyo yakin bahwasonyo iko pasti lah akan dimaafkan dek apak ko. Lah 2 tahun nyo, nyo ka babaliak, minta izin, "Pak, ambo baliak-baliak, tolong maafkan." Tambah satahun lai. 3 tahun, Pak. Jadi, painyo kemudian ka situ, baliak, lah masuak 3 tahun. Lah yakinnyo, ko katigo, kemudian nyo minta izin, "Tolong, tolong maafkan ambo, Pak, ambo ka babaliak-baliak." Kecek apak, "Iko nan terakhir ko." Dek jambu cieknyo, Pak. Ko nan terakhir. "Kalau iyo engkau akan dimaafkan, tolong engkau nikahi anak ambo." Oh. Bukan mamak manyuruah nikah, ndak, Mak. Iko umpamo dulu, Mak. Beko baliak ka situ, Mak. Lah. Jadi, akhirnyo, baa, nan salamo 3 tahun ko, ndak pernah apak ko mancaliak ado punyo anak doh. Ah, tu kehebatan urang dulu, Pak. Ndak samo anak gadih wak kini ko, gilo bakaliaran siang malam samo jo tuyul. Ah, urang dulu ndak, Pak. 3 tahun nyo salamo di situ, ndak pernah nampak kalua, ndak pernah nyo tahu baso ado anak gadih apak ko doh. Baa ka pandai santiangnyo anak gadih tu, Pak. Ya, dak sukonyo duduak di pintu, Pak. Tu karajo, dak sukonyo duduak tapi jalan doh. Akhirnyo baa, anak ko ndak tantu dek nyo doh, ah, keceknyo, "Tapi engkau jangan mangiro anak ambo, anak biaso model urang ko," keceknyo. "Anak ambo tu buto, dak malieknyo doh. Anak ambo tu lumpuah. Lah, anak ambo tu bisu." Baa kiro-kiro tabayang dek awak dapek bini model tu, Pak? Ha? Sudahlah lumpuah, bisu, tuli ka dipangannyo ko untuak bini. Ka dibawo ka baralek, baa ka dibawo baralek? Tapi mambantahnyo, ndak jadi, Pak. Ah, tu. Ko dek nan ciek tadi ko. Akhirnyo baa, kemudian painyo ka situ ijab kabul. Kalau dulu ijab kabul kan ndak ado urang Mekah kan ndak samo awak ijab kabul doh. Awak kalau urang awak ijab kabul, ah, duduak sabalah kida awaknyo kan, padusi ko, awak sabalah kanan ko ah. Makonyo ambo baceramah, ndak bisa lamo-lamo katiko urang kan manasihat pernikahan doh. Ndak bisa ambo dikutuak ki ambo dek panganten, Pak, lamo-lamo ceramah. Ha, nyo nak ijab kabul ko ah, dakek-dakek lai kan. Akhirnyo baa, kemudian dah tu lah selesai ijab kabul, apo keceknyo, Pak? Itu kamarmu, istrimu di dalam tu, pergi engkau ke situ. Dah, painyo ke situ, Pak. Nyo buka pintu, "Assalamualaikum." Nampaklah di dalam kamar tu urang nan biaso. Takajuiknyo lari kalua. Ah, kecek, "Pak, ko dak bini ambo ko doh. Salah kamar ambo." "Baa ndak bini?" "Yo, apak ngeceknyo lumpuah. Ah, rancak kaki ko ah. Apak keceknyo bisu, sabanta ko mandanganyo baco ayat Quran. Sabanta ko ah. Nyo tuli kecek apak katiko ambo baco assalamualaikum, nyo jawab waalaikumsalam. Dak bisu." Ah, kecek apak tu, "Makasuik sado tu kiasan, nak. Bisu makasuik ambo, nyo ndak pernah mangecek saumua iduiknyo nan indak-indak ka urang doh. Daripado mangecek nan indak, labiah baik nyo diam. Daripado mampagunjiang urang, labiah baik nyo pai. Iko anak ambo." Dari situ. Nan kaduonyo tuli, ndak panamuahnyo mangarumpi, kamudian bagunjiang jo urang lain, dah, di ma ado duduak di situ nyo bagunjiang. Dak ado pernah ado urang bagunjiang nyo pai dari situ. Baitu nyo manjago talingonyo tu. Dah. Nyo lumpuah karano dak pernah inyo jalankan kaki ko doh ka tampek yang indak-indak salain ka tapado tampek Allah Subhanahu. Baru nyo paham, ternyato anak padusi ko, anak gadih nan rancak bana, tajago tubuahnyo, tajago secaro mental dan fisiknyo, dan inyo pun hafiz Quran 30 juz. Ah, jadi, dek urang, dek nan bapak ko datang partamo minta maaf, apak gaek ko talah tabaco deh, dek jambu ciek nyo namo bahari-hari pak minta maaf, iko bukan urang biaso. Kebetulannyo sedang cari jodoh lah. Ah, enak kan? Nah, itu, enak, enak. Jadi, Mak, babaliak ka nan carito tadi tu, ya. Jadi, dapek pinang, kemudian balian ka oto. Kemudian balian ka oto. Jadi, sabana iko khilafiah. Kalau kan dikecekan iko haram, itu ndak bisa lah, Pak, dikecek haram. Model tadi kan. Jadi, artinyo, iko ado manfaat dan kemudian ndak ado urang nan bapunyo. Lalu dibalian ka oto untuk imbas sebagai itu, mako manfaatkanlah oto ko untuk kemaslahatan umat. Tapi kalau kito hanyo untuk kepentingan pribadi, di situlah sesungguhnya kito beko salah di dalam maambiak nan tadi. Artinyo, kito tidak memanfaatnya kepada kemaslahatan umat. Ya. Karena kalau pada hakikatnyo, kalau diambiak kepada hukum asal, memang iko bukan punyo awak. Ya, bukan punyo. Cuma ndak tantu urang punyo doh. Iyo, iyo, gitu. Iyo tu. Kadang tu lah ado jadi budaya dek kito, jadi kebiasaan dek kito, ya, daripado ka tabuang, lebih baik kito manfaatkan ka nan elok. Ah, itu kadang, cuman dengan mode tu, mari kito, katiko oto ko ado contoh urang nak maminjam, contoh untuk maslahatan umat, contoh kan, contohnyo, remaja masjid, "Pak, bisa ndak kiro-kiro mambaok anak ka situ?" Ah, jan wak idak. Kareno di situlah nanti kito dapek pahalo. Ndak baa oto kalian pakai, tapi hati-hati minyak balian yo, labian saketek. Insya Allah, Mak. Jadi, kalau dipakaikan kemaslahatan umat, ndak masalah. Ya. Ayo cadiak urang Melayu kan tu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.